Jacy ludzie są zniszczeni, jacy oni umęczeni, a nocami pod domami stoją brudne prostytutki. Boję chodzić się po nocy, tyle teraz jest przemocy. Te kobiety, co pracują dni i noce po fabrykach, czy mężczyźni, którzy topią swoją rozpacz w tanich winach. Nie widzący ładnych rzeczy, dla nich nie ma ładnych rzeczy. Popatrz, popatrz dookoła i nie staraj się zaprzeczyć. Te parkingi hotelowe z żebrzącymi dzieciakami, szczęściem ich jest umyć auto z niemieckimi numerami. Taksówkarze w samochodach grają w karty za pieniądze, wyczekują całe życie na swojego dobroczyńcę. Te widoki nienormalne dla nas przecież są normalne. Już jesteśmy nienormalni. Coście skurwysyny uczynili z tą krainą? Pomieszanie katolika z manią postkomunistyczną. Ci modlący się co rano i chodzący do kościoła, chętnie by zabili ciebie tylko za kształt twego nosa. Już ruszyły wody z góry do jeziora zatrutego, do jeziora nienawiści, domu smoka pradawnego. W każdym jednym towarzystwie tylko mowa o pieniądzach. Przedsiębiorcy się bogacą, ale coraz brudniej w kinach. Na ulicy pod pałacem smród handlarzy się unosi. Piją, plują i żygają i sprzedają w międzyczasie. Na plandekach i gazetach leży ścierwo zabrudzone, a na stołach czekolada razem z piwem przywieziona. Te kobiety, co pracują aż po 12 godzinę, aby kupić trochę chleba i wyżywić swą rodzinę. To początek końca. Czołki! Oj, coś się skurwysyny uczynili z tą krainą, gdzie te tłumy brudno-szare idą latem, wiosną, zimą i mijają samochody z wytłuczonymi szybami i nie patrzą na żebrzący z wyciągniętymi rękami. Te kobiety, co wracają po katordze swej do domu, włosy kurzem posklejane, czeka na nie pani w domu. Hej, to jedzie twój autobus i czerwony jego kolor, a ty mówisz, był czerwony, teraz tylko smród i odór. Czemu w lecie tutaj w tłumie wszyscy strasznie śmierdzą potem i nie myśleć chcą samemu, mają już gotowe zwroty. Na ulicy i w mieszkaniach koktajl księdza z przewodnikiem. Kto nie cierpiał za komuny, teraz jest po prostu nikim. O czym chciał powiedzieć pisarz, pyta pani od polskiego. Chciał pokazać nierówności kapitalizmu wczesnego. To bogaci i biedni, bogaci i biedni, bogaci i biedni. Pułki! Coś się skurwysyny uczynili z tą krainą. Czas idzie, od wieków płynie i nie zatrzymasz go siłą. Głupia duma narodowa i kompleksy od stuleci. Brudne twarze z wąsikami, ci agresywni frustraci. Te kobiety umęczone, kiedy noc na niebie świeci, stoją jeszcze na swych nogach, biorą rzeczy swoich dzieci. Starszy człowiek w barze mlecznym je kartofle z ogórkami. Całe życie tyrał w hucie, a do huty dokładali. Cała jego ciężka praca, wszystko było chuja warte. Gdyby leżał całe życie, mniejszą czyniłby on stratę. W starej części tego miasta proszą chorzy o jałmużnę. Gdy już mają ile trzeba, to kupują heroinę. A nocami pod domami okradane samochody. Boję chodzić się po nocy, tyle teraz jest przemocy. To przepowiedziane, przepowiedziane, przepowiedziane. Popatrz dookoła, ile brudu na ulicy. Jacy ludzie są zniszczeni, jacy oni umęczeni. W samochodach, przy chodnikach z lustrzanymi kularami siedzą groźni i ponurzy z gazowymi naganami. Tu złodzieje okradają wszystkich, którzy się ruszają i nie myślą o policji, bo ci teraz spowiedź mają. Czasy rodzą się na nowo, o 50 lat za późno. Eksperyment wykonany, lecz niestety nieudany. A więc powrót do przeszłości, chwytać to, co już uciekło i wymyślić sobie niebo i wymyślić innym piekło. Popatrz na ulicę, jaka rzeka naprzód płynie. W samochodzie przy chodniku zapłacono już dziewczynie. Dzień już ma się ku końcowi, noc zakryje wszystkie brudy. Widać będzie mniej wszystkiego, tylko bicie leżącego. Już umiera ta kraina, tego nikt już nie powstrzyma. Już umiera ta kraina. Czołki! Już umiera ta kraina, tego nikt już nie powstrzyma. Już umiera ta kraina. Umiera ta kraina, tego nikt już nie powstrzyma. Już umiera ta kraina. Już umiera ta kraina, tego nikt już nie powstrzyma. Już umiera ta kraina. Cześć, cześć, cześć.